te hi. Chu a chhunga ṭha lo khan la chhuak ṭhin a ni. A sunga a hoih lote lakhia mawk hi. Pathian zarah keini unau ho zing community hrang hrang in rawngbawl nasa ber pawl ka nih ka ring a. Pasian hehpihna tawh ei mi sung ahi zongin a Zomi sung, Mizo sung Pasian na limtakin keima khomin ka sem hi. Falam community ah rawng kan bawl a. Falam te kiangah zong na sem ing. Halkha community ah rawng kan bawl a. Hakha te kiangah zong Pasian na sem ung. Matu community ah rawng kan bawl a. Matupi ah zong na sem ung. Zomi zingah voi tam tak rawng ka bawl tawh a. Zomi te sungah zong tamveipi tak Pasian na ka sem ung hi. Mizoram ah pawh zin kual tam tak ka ni bawk a ni. Mizo gam ah zong vial tampi tak a zinzin khat hi ing. Anmahni specific name chuan ka sawi lo ang a. Amaute i kui kui a na bel gen kei dingin. Pathian hian mite mal a sawm dan hi kawng pali hi awmin ka hria a. Pasian in mi thupha a piak dan pen nam li in ka mu den hi. Number one ah chuan fasting prayer a ṭawngṭai nasa reng reng hi Lalpa hian a khawih ṭhin a. A khatna ah antang thungen a, limtaka antang den a thungente pen Topan lawng masa den hi. Pahnihna chuan thilpek pe tam hi Lalpa hian a pe let bawk ṭhin a ni. A nihna ah pen piakkhiatna a hatte mah Topan zong na pia kik mawk hi. Tichuan pathumna chuan tih takzeta Lalpa worship ṭhinte hi Lalpa hi mal a sawm bawk ṭhin a. A thumna lungsim takpi tawh hihna khempeuh tawh Topa a bia a phatte Topan thupha pia hi. Tichuan a palina chuan ṭanrualna hian Lalpa hnathawh thleng bawk ṭhin a ni. A lina pen kithutuakna, kilungtuakna mun ah Topa nasepna om hi. Keini unau zinga hnam pakhat chu Pathian in mal a sawm em em a. Ei mi, ei minamte sungah Topan minam khat pen thupha pia mahmah hi. Thilpek pawn pe nasa a. A piakkhiatna zong hat mahmah uh a. Chawnghei ṭawngṭai pawn nei nasa a. Antan thungetna zong hahkat mahmah uh a. Nimahsela USA an thlen hnu hian kalsan pakhat an nei ta a ni. Ahi hangin a US a tun uh ciang nutsiat khat nei mawk uh hi. Worship ah hin an tlahniam ta em em a ni. Pasian phatna biakpiakna lamah pen limkiat mahmah uh hi. Khawvel kohhran reng rengin worship tlahniam reng reng kohhran chu an chhe zel a ni. Leitung pawlpi khempeuh biakpiakna a kiatna uh leh pawlpi pen a kiamna kipan hi. Nimahsela ṭanrualna erawh chu an la nei thung a ni. Ahi zongin amaute pen kipumkhatna nei mahmah uh hi. Tichuan ral aṭangin Tulsa hi kan lo hmu ṭhin a. A gal khat panin a Tulsa pen hong mu den hi ung. Worship a in ṭhat zia te kan hmu a. Phatna le biakpiakna sungah na biak dan uh kong mu a. Thilpek in pek nasat zia te pawh ka lo hmu a. Na piakkhiatna uh, na siatna zong ka mu a. In ṭawngṭai nasat zia pawh ka lo hmu a ni. Na thungen hanciamna uh zong kong mu hi. Mahse kawng khat hin Pathian, Setana hian a la hneh tlat mai cheu a ni. Ahi zongin lampi khat kiukiau pen Satan in hong zo khai tam cih ka ngaihsutna om hi. Kan ṭangrual thei tlat lo a ni. Ei Zomite pen kipumkhat thei lo ngiat hi hang. In rilru ka tina em ka hre lo, Zomi community kan keh nasa lutuk a ni. Na lungsim uh a nuam lo kei hiam thei kei ngiat a, Zomi kipawlnate pen kitam khamkham mawk hi hang. Worship ah kan ṭha a. Phatna biakpiakna sungah hoih mahmah hang. Kan ṭawngṭai nasa a. Thu na ngen mahmah hi hang. Thilpek pawh kan uar a ni. Piakkhiatna zong hat mahmahte hi hang. Nimahsela Setana hian min divide, min tikeh nasa lutuk a ni. Ahi zongin Satan in a hong kikhensaksak mawk hi. Kan keh chhung chuan Lalpa hnathawh a tak tak hian kan chang thei lo a ni. I kitap khapkhap laiteng Pasian nasepna lianpite mu lo ding hi mawk hi ve. Pentecost ni ah Thlarau Thianghlim hnathawh nasa tak a thlen na chhan pawh. Pentecost ni in a Kha Siangtho nasepna lam na hong tunna zong pen. Inlungrual taka an ṭawngṭai theih vang kha a ni. Kilungtuak, kithutuak takin a thungetna hang uh hi. Zomi community hin inpumkhatna thlenna hin ṭawngṭai ila ka duh a ni. Zomi kipawlkhopna khempeuhte kithutuak theihna ding thu ngen leng ka lunggulh hi. He Satan hnathawh min tihdarhna hi dodal ila ka duh tak zet a ni. Hih Satan nasepna pen limtaka i do ding ka lunggulh hi. Hei pastor te bulah ka lo sawi a. A siate kiangah zong gen khin ing. Sunday tlaiah emaw, Monday chawhma lamah emaw hian ka ti a. Nipi ni nitak lam ahi kei leh Monday zingsang lam in ah. Helai Tulsa a pastor awm ang ang hian coffee in ho ila ka lo ti a. Tulsa khua sunga om Pasian nasemte tawh kimuh khop ding cih pen ka lunggulhna khat om hi. Inlungrualin ṭawngṭai ho ila ka lo ti a. Kithutuak kilungtuak in thu ngen khawm leng ka lunggulh hi. Hallelujah. Amen. Nakum ah emaw chuan hei ai Pathian hnathawh nasa zawk a thlen hi ka ring a ni ka ti a. Mai kum ciang hih sang Pasian nasepna lian zaw mu ding pen ka lamen hi. Bible chuan ti hian min hrilh a ni. Lai Siangtho in hih bang gen hi. Miin Pathian ka hmangaih a ti a. Mi khat in Pasian ka it hi a cih leh. A unau a rem si loh chuan dawt a sawi a ni ti. Mi khat in Pasian ka it ci napi in a sanggamte a it kei leh zuaukhem hi ci hi. A hmuh theih a unau pawh a rem loh chuan Pathian a hmangaih lo a ti. A muh theih a sanggamte tawh kilem kei leh Pasian it thei lo ding ci mawk hi. Keimahni kohhran theuhah Pathian kan hmangaih kan ti vek a. I pawlpi ciat pan Pasian it ing ci napi hangin. Full Gospel ah te. Full Gospel hi zongin. Baptist ah te. Tuiphum ah hi zongin. Hemi Far East kohhran ah te pawh ni a. Far East pawlpi ah hi zongin. Ka sawi vek seng lo vang. A vekin a gen zo lo ding hi. Pathian kan hmangaih kan ti vek a. I pawlpi kim ciat pan Pasian it ing ci ciat hi hang. Nimahsela midang nena kan ṭanrual theih tlat loh chuan. Ahi zongin midang tawh na i sep khop theih kei leh. Bible chuan Pathian i hmangaih tak tak lo a ti a ni. Lai Siangtho in tua pen Pasian it taktak lo ci mawk hi. Chuvang chuan Zomi community in inpumkhat a thleng se tih hi ka duh em em a. Tuni in Zomi kipawlna khempeuh kipumkhat leh cih pen ka lunggulh mahmah hi. Ka hrilh tawp ang chu inpumkhatna thleng a nih chuan. Ka lungsim sungah om pen kipumkhatna hong tun nak leh. Nangni ai chak hi an awm chuang lo vang. Note sangin a thahat hat zaw om lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nangni ai chak hi in om chuang lo ang tih ka sawi ngam. Eite sangin a hat zaw kuamah om lo ding hi. Nimahsela in pumkhat theih loh chuan in ral ang. Ahi hang i kipumkhat theih kei leh mangthang ding hi hang. Ka hmuh dan tak tak in pumkhat chuan nangni ai chak hi in om chuang lo. Ka muh dan teltakin hong gen ning in ah, kipumkhat leute no sanga na lian a sem zaw ding, a hat zaw ding om lo hi. Chuvang chuan he Setana strategy hi kan tihtawp theih nan ṭawngṭai ang u. Hih Satan in ni piuha i khawlsak theih nading thu ngen ni. Kan inpumkhat nan i ṭawngṭai ang u. I kipumkhat nading thu ngen ni. Lal Isua khan Johan a bung 17-ah khan, Jesu in Johan a lian 17 sungah, pumkhat an nih nan ka ṭawngṭai a ni, a ti a. Amaute pumkhat ahih theih nading thu kong ngen hi ci hi. Hawh teh u, Zomi community in unity a thlen theih nan i ṭawngṭai ang u. Tunin Zomite sungah kipumkhatna om nading thu ngen ni. Halleluiah. Amen. Chu tur chuan thu ka sawi hmain ṭawngṭai hona rawt ka duh a. Tua dingin ah ka thugen, ka sermon ma-in ah thu ngen khawm leng kong zawn nuam hi. In pastor te pawh lo hrilh turin ka ngen che u ni. I siate kiangah zong na gen, a gen dingin ah kong zawn nuam hi. An phone number nei ila, hria ila chu keiman ka phone vek ang. A phone number te nei gai leng zong pen keiman zong hopih thei ing. Mahse an phone number ka nei lo, ka hmelhriat loh avangin khawngaih takin min hrilhsak turin ka duh che u a. A phone number tu lah thei lo, amau tawh kithei lo ka hih man hehpih takin na siate ciat uh hong na gensak un. Sia Lianpui maw, senior pastor te pawn nakinah an rawn la bia ang a. Kei ka hi zong hi tengah, a siapipa Sia Kham Nawi zong aman na hopih ding a. Chungah chuan in kohhran pastor te tel ve ngei se ka duh a. I pawlpi siate zong kihel leh ka lunggulh mahmah hi. Thil engemaw tak kan organize kher lo a nih pawn kan ṭawngṭai ho ang a. Na lianpi i vaihawm kei zong thu ngen khawm limlim leng tua thupi hi. Chu chuan Pathian malsawmna a koh thlak ka ring tlat a ni. Tua in Pasian i hong piak ding kipumkhatna thupha pen samkhia dingin ka lamen hi. A tawp ber nan ka sawi duh che hi ni. Ka tawp pen nading ka gen nop in ah, Mizo tih hi an awm lo a ni. Mizo cih bang zong om tuan lo hi. Mizo tih hi awm miah lo a ni. Mizo cih pen om lo hi. Mizoramah kan tih hian hnam hrang hrang kan awm khawm a. Mizo gam ah i cih ciang amau zong minam tampi na om hi. Kan unity nem zawk kha Mizo chu ni ta nih chu. Kote ka kipawlkhopna uh pen hi zaw hi ve, ka kipumkhatna uh pen hi zaw hi ve, Mizo cih pen. Mizoram awm ho khi midang ai kan ropui bikna awm chuang lo. Mizo gam a omte zong midangte sangin ah ka hoih zawkna uh, ka let zawkna om tuan lo hi. Mahse inpumkhatna kan neih avangin kan chak ṭhin a ni. Ahi zong ko pen kipumkhat mahmah ka hih man un hat zaw den hi. Nangni chu ram ropui zawk USA in awm a. No pen gam thupi zaw US ah na om uh a. Keini ai pawn in hausa zawk mai thei. Kote sangin zong hau zaw kha ding hi uh teh. Inpumkhatna a thlen chuan Lalpa hian America hi awp tir ngei ngei ang che u. Kipumkhatna hong tun ngeingei leh Topa nasa takin America hong ompih ding hi. Halleluiah. Amen. Chu tur chuan vawiin kan ṭawngṭai ang a. Tua dingin tunin thu ngen leng ka lunggulh hi. Thu ka sawi hmain unity Zomi community a thlen theih nan kan ṭawngṭai ang. Zomite sungah kipumkhatna mahmah tun nading thu ngen ni. Chumi chauh topic a nei chuan kan ṭawngṭai dawn a ni. Tua lian bek dingin a thu ngen ding hi hang. Khawngaih takin a thei chu i ding ang le. I hih theih zahzah, a hih theite ding khawm ni. Halleluiah. Amen. Takin a thu ngen khawm ding hi hang. Hnehna kan puang ang a. Gualzawhna pulak ding hi hang. Halleluiah tih vawi khat ka sawi ang a. Halleluiah cih khatvei ka gen simin. Ka sawi zawh in sawi leh zel ang. Note in ka nung pan hong zui un. Halleluiah tiin vawi thum kan au dawn a ni. Halleluiah cin thumvei awng khawm ding hi hang. Vawi thum kan au zawh veleh kan ṭawngṭai ang a. Thumvei i awt khit teh thu ngen khawm ding hi hang a. Kan ṭawngṭai tu Zomi community ah inpumkhatna unity thlen theih nan kan ṭawngṭai ang. Zomi kipawlna sungah kipumkhatna om ngei nading tua bek thu ngen ding hi hang. A tawpna chu Sia Lianpuiin a rawn siam dawn a ni. A tawpna ken hong khum ning ei. Chung lamah ban i phar ang le. A tung lamah i khutte lamto ni. Halleluiah. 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 I ṭawngṭai ang le. Let's pray together. Halleluiah.